La puedes encontrar en la ciudad o en el campo. La importancia de este video es para identificarla y evitarla. Si por accidente o curiosidad, en el caso de los niños, tuvieron contacto con ella, se siente un intenso dolor en la zona afectada y también una sensación como si te estuvieras quemando. Esto se debe al envenenamiento de la zona por el contacto directo con los pelos. En la zona envenenada puedes ver manchas eritematosas y un sarpullido local. Normalmente el dolor empieza a ceder a partir de la hora del contacto directo con la oruga.